Una mujer de 45 años acude al médico por presentar dificultad para respirar, estando acostada boca arriba durante el último mes. Durante este periodo, también ha presentado varios episodios de tos con sangre. La paciente refiere que tuvo un problema cardíaco en su infancia tratado con antibióticos. Emigró a Estados Unidos desde Rusia hace 5 años. No hay antecedentes familiares de enfermedades graves. La exploración pulmonar muestra crepitantes en ambas bases pulmonares. La exploración cardíaca muestra un soplo diastólico audible después del segundo ruido, en el quinto espacio intercostal izquierdo, y un chasquido de apertura. Un electrocardiograma muestra taquicardia y ausencia de ondas P. ¿Cuál de los siguientes es el diagnóstico más probable? Nos dan 9 opciones de afectaciones valvulares. Tenemos elementos que nos orientan al diagnóstico que tiene la paciente. Una paciente con un probable antecedente de fiebre reumática. Tiene síntomas como ortopnea, hemoptisis y crepitantes al examen físico. Pero además, es clave la auscultación de un soplo diastólico después del segundo ruido cardíaco en el quinto espacio intercostal izquierdo y un chasquido de apertura. Así podemos reconocer que la respuesta correcta es estenosis de la válvula mitral.